Pinyar ni kangsang por pai ke thomapor dilau janalong United Democratic Front of Sarupathar asai hemalong phirangkia mai kangni. Bangso phirangkia mai long UDFS asong pen karjabdun Semion Rongphan pen lam theke paklangpon atengki Karbiang Autonomous Council kiligalong lakha inkoi rahini Sarupathar constituency along BJP pen ke haidun sangpi kadom te rangpi aphan kurwang thu lapen ahir jume pajirlun lo. Lapen kilig esek UDFS along kacherap cheto dun jakong pen khidat pen hormu kerap dun atum aphan anta kachuropa jersey kewang jilang arnita lapuson kacherap cheto dun bomji aphanta tuning report Krupilo lapen adun thu bangke labangso election along itum ingtang rakpen kachesong UDFS along advisor atum conveners atum joint conveners atum lapen polling station along President Secretary Pencheng Lok Lembang Buklemang Pido Anatum Hadamindili Lapangso Amedia Hoy Penila Kiro Pipondo La Pendili Tumapan Nang Chirabdo Tuman Cardoman Nang Chirabdo Tumdo Pregjam Aron Penili Panituman and Kirabdo Tumdo La Pen Ke Kadoga Well Visors Tum Anapan Samilitum UDFS Hoy Pen Pinili Tumalang Tum Panitum Churopon Parpiglo La Pen Pinila Bangso a press meet along Nitum press meet pen Nitum Jasimet Pet None Pong Surubuthara Parman jitu kachepa haipon ake haipi sangpi ka dom terang pi phansami tumihin ben best wishes pidun lo alangli labang suang hor en pen surubuthara long ko pi madak akadure asonan akaching thurthe asonan alangli si council long dun pen lam the jai dun pola pen ke surubuthara Parman mesen pen claim pipo pusini ri tumihin pen ning the ponol pen Lapen kiliga long le remdet pusitami Sarupathar aha bararat akisung along kaiki arjap the pensi doji Lapen sorkar pen ang kapali ansitame kilang charidun pen radatum kilong nangjia tengki palong dunjia phan bor idunji pusi phirangkia thengnu ningje 196 pensi nitum remdun derlo ahok ahak ditula election officer pen ka declare teng potangte lalo BJP tumlong 2618 nitum manglong lo 2422 tumlong second position ke extra parliamentary struggle possible halda apnge election chapati dunde tanon UDFS manangala ke isi parliamentary struggles itum dak songlo election chapati dunlo lasi kiwang julang a force tame suruputhara long nitum kai ke time nitum puverlo dak kaching thur theson to pigla sarkar pen pinangan dak scheme ang corruption to pig lasi nitum nona bangke check and balance dak ko pima nitum daga ke chok check do bangke nitum ke kai ke tame nitum ge isi vigilance son dopo la pen ke tum dak corruption ki pa vidaji aphan sarkar tum nange peli ateng ben rat tum ke long ji aphan ration card pen cheng lok emrega pen cheng lok job card pen cheng lok kapre schemes ko doan itum dak rada long ke peli vek ji phan mage tum kai kya port ame check and balance mai tum dodun po buka janpen anantirang Karbiang long live